Pini ke laso thengpi aro recipe si selam ponpo. So kardom kadokave aphanta, neli chotun chodang recipe along nanglitum kadokave aphanta welcome lo. Lasi non abangke jo laso thengpi aro arong pulo puji, aro pulo puji hedi, laso ahan abini nanglitum aphan cheshare pon ikpo. Lapen hedi botor ta lapu jo, nelitum athu ke ekdom arve thepik. Lasi arve the-o ma hedi neli ta voice record kori nangronglo, athe arve asisi arjulong ronglo, neli kaningje abangke the ta arjulongjedetlo mati di. Amatsi voice record korilo, lasi laso thengpi, laso arong, laso aro recipe si pini ke ketun ponpo pule di. Nanglitum neliphan comment along than pachini pon iknon, la kopi athengpi ma, ba kopi aro ma, kopi arong ma hedi. Nanglitum jongsi recipe van-ik pulote neli laso recipe ta vanpo. Non abangke just neli nanglitum aphan paklang ponlo, la kopi aro ma neliphan comment along than pachini iktha. Neli chinilo, bonsita nanglitum aphan karju pon iklo hedi, kopi arong ma, kopi aro ma hedi. So lake lason ahu an ilum pon-en nangpo lapen ako akangduk an abangsi en pon thu nangpo hedi. Arong bihek he ko ahut pulote lake aro mane ahu lumledet chok, non abangke arong bihek, arong the-olo, kesarlo mati di, amatsi ahu lum ensi en ponlo. Lasi pini ke dangsing ington ponpo, nanglitum jongsi laso a-recipe nangvanpi nangji pulote neli mo kaprek arni nangvanpi thupo. So pini ke dangsing ington ikpo. Bye.